Tatou ai ia le manu-a'ulu. E pei o le upu i le faiva o le manu-lauti. Ua whailo fo i o le soa seu le lupe mua. Ua tatou maua malo mai i le atua. Ua sa tu i Fagalilo le Tapua'i o le Alataua. O le aso si wafunga o le tai au fo. O oe o le manu whalele le atua i le lalo langi i Atua. Tatou Tapua'i i le atua. Leoli ie, lo Malosi, o te alofa lava ia te oe, o le Alii o lo Paia, malo olo, malo faola, o lo Atua, o lo papa, o te whātua ia te ia, o lo talita malinifo o lo waratanga, o lo olo mawalunga, o te wala au i le Alii, e te tau ona vi ia o ia, o lea e whaola ina i au, ye waita mai i a te au. Te talo mo rea nganga pa ia, lea tuaia wa tu tumu lava i mātou le loto whaa moi moi, lea mātou te wala au a tuai le nganga pa ia o la wafio, Fesoso ani mai lo mātou ta māpa ia ia te i mātou.
I le oli, fia ma le anga malu. Ina ia mātou o na vaifu o le alofa ma le anga le leo lawa fio. Ina ia mātou o na iloa na lofa ia te I mātou. O mātou tua oi. Ai maise oi lo mātou atu ai. Manuia mai le nei Sauniga lo mātou ta mapa ia. O no Yesu Kiriso le Alii ma le faola. Amene. Tatou vivi atu I le atua I le pese o Sauniga. Sauniga
Whātuatuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, ma ngangana wha Peritania. Ua o whātuatua I le atua le tamā, o le ona le Malosi umalava, o le na whaia le langi ma le lalo langi, o whātuatua fo'i a Yesu Keriso o lo na alo e tō tasi o lo tātou Alii, o le na whānau e le anganga Paia, na whanau mai I a Maria le Tapua'i, o le na puapua ngā tia I le pule a Pontio Pilato, sa Faasifo, sa Maliu, sa Tanumia, no o ifo I Seoli, o le asitolu na toi tū mai ai na ye uoti, na fioa e le langi, o lo manofo o ia I le tū tau matau o le atua le tamā, o le ona le Malosi malava, o le atoia fio mai o ia e whamsino I e ola atoa mai e uoti. Ua o whātuatua I le anganga Paia, ua o whātuatua I le kāle sia Paia e au fia aino uma. I le mare mafutanga le au Paia, mare whamanga loina o angsala, mare toi o la mai o le tino o le tangata. I le mare ola e whamau. Amene. United Church of Christ, Statement of Faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your will, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo, lo mātou tamai, mātou te ifo atu I la wafio, mo mātou wanganga whaafutai. O wana oe lava na whaia le langi ma le lalo langi. Wa whaalia mai le vāne monimo le mamana o ngā ruenga o tamai lima. O le lalo langi wa whaalia I la wafiu e o mea oma na e whaia I lo mana. Whawhitai mo Yesu Keriso, lo mātou wali ma lo mātou whaola. Le anganga Paia lo mātou taito o lua I le nei o langa. Lo mātou lima tamai le ia I le taiina o se mātou nei malanga I le ola. Ina ia maua e le tangata le oli ma le whamaoni. Ma le anganga whawhitai I lo alofa na wā. O le atua tuanga lea mai a te oe. Ua aisa moa mai lo lau ele ele. E fua wa e luluina. O lau whawhanga lea I lo alofa maluanga le leo o tangata. Atua I ma le lalo langi le tuai. O le anga le lei lea o la wafio.
Mātou te whamanua-atu-ai I lo suafa Paia. Wa e tai I mātou le nei aso. E ala iau wā fionga Paia. Wawa mātou o na FAITAU, ma o awina, ma whātonu whalau wai o lo mātou ne yola. Whawhitai le Malosi o lo Alofa. E a vele ma whurarosa mai sa rona lona matala. E Tapua'i maunga mawalulunga lo mātou tamā. Le Malosi leo le mana o lawa fio. Whawhitai le nganga Paia. I lana whau unga maripapa tisonga. Mo e mo whātua matalia lo soifua maliu Yesu Keriso. Le atuai, o le tangata lava ia e le ato toa. Aero e sila fia loto ma nganga o lau whanau. Tai ma whaola ina I la tau pei o le lafu ma moi I lau vava ai maritangtanga. I lau puinga ma lau wha madu malunga. Le atua lo mātou tamā Paia. Wha Manuia I te I la tau. Le nei Sauniga mamanu lo mātou tamā le ola wha atua. O le anganga whawhitai I le Malosi. Le fisosoani lea I le ala wha atua mai a te oe lo mātou matai. E tūma wai le tangata I le taritonu a ngalue lo mana. Whawhitai mo lau e ka le siasi fufongo le tai au fou. Malana misiona I le lalolangi. I lunga pe au o le ea ma le anganga Paia I le whauina. Le atua lo mātou tamā ua I loa ai oi nisi tū pō liuli o le lalolangi. Whawhitai mo le nei Tapua'i inga leli ie. Wa e whauina I le Mafuta mai o lawa fio. Whawhitai le whai awa no lawa fio. Taimi umalava mātou te vala au atuai. E te Manuia mai a te I mātou. Mātou te whātou e se atu I lawa fio. E mata muri lava le tangata yang sala masese. Ai ngalo aia I mātou le maua e olo Alofa maruwanga le lei. E te le te paese. Ona o whale tonu o mātou o na whai. Ai ua mai le nganga matalinga ma le leo lawa fio ono lo Alofa. Ina ia ola le telona. Ma avea mauwalo wha mangaloina lo mātou tamā Paia. Ua pongi sao mātou mata. I le pōli uli o le fili mana ang sala. Wa afiai I mātou I le loto vai. Le li ie mātou te iloa le tele vavave o lo Alofa maruwanga le lei. Mātou te manatu I a te oe. Le atua lo mātou tamā. Mo le petia o mātou nei loto. Ma fia o mātou nei mafufau. Ono le manatu-AUTU lo mātou wali ie. Ai ngalo la o fio. Ai mātou te tatalo atu I a te oe lo mātou tamā. I le toto Yesu Keriso. E whama mai nai I mātou. Whama ngalo ai I mātou. I le uti o le taimi I a wāfionga Paia. Mātou te whaama o ni ai I le ala o le amiotonu. Ai alofa pe lava la wafio I a te I mātou. Whamanatu mai pe la wafio le whaoratanga tāua. Le sini au tū leo le wha moe I a Yesu Keriso. Le ne yaso lo mātou tamā Paia. Alofa ngia I mātou. Se leo le puapua ngā I lau whaafonga anga. I lau sila whanga lo mātou tamā. Ngase, leoti, polonga, tingaina. Po le alava lo mātou tamā Paia. Alofa la wafio I a te I lātou. Mātou te vala au lo mātou tamā I o mātou mana onga I la wafio. Ia alofa malilingi mai le Manuia I a te I mātou. I le ola whale nganga. A mai se lo mātou ne I ola whare tino. Ave ese ai o mai puapua ngā mawhaingatā mai a te I mātou. O le ala leo lo whingalo I a te I mātou le li ie.
Ia whauina I mātou le nganga o la awafio. Whapa ia o tangata I le ne yaso. Whalavalava I ngase lo mātou tamā. Whātutu la la I lātou I le taritonu I la awafio. A ua whai atu I te oe o le wholaunga. Anga le lei I la awafio. Pei ona anga le lei mai I te I mātou wa whātua tua I te oe. Tafi se mala ma whainga tāo le wholaunga. Ia maua e lātou le mafutanga ma oe lo mātou wa tua e whāpa vaulava. Le atua lo mātou ta Paia. Mātou te tatalo I la wafio I lo lima tai mo Samoa. Le ao le malo ma le masiofo, le suiao ma le masiofo. Le tamaitai pa le mia. Le sui pa le mia ma le wharitua. Le Paia ma le mamaru le kāpeneta ma le palemene. Fono au o Samoa. No uma la alafanga. Ia iai o la wafio lo mātou tamā. Iau tangata I taimi umalava. O fiofi ia te I la tau le anganga Paia o la wafio. Le neiva yaso lo mātou tamā o tāpena I mātou mo le whamanatuina. O le aso whaafitai vivi atuai I la wafio. Ua e sila fia loto ma nganga o la whanau. Tutuila mamanua lo mātou tamā Paia I le la whainga malo. Ia iai la wafio. I le kovana ma le masiofo. Le sui kovana ma le masiofo. Alii mawhai pule lo mātou tamā Paia. Ka peneta fono awao ma le palemene. Matanga ruenga ese lo mātou matai. Ia iai la wafio. Ia pui la wafio le palemia o Samoa lo mātou tamā. Whalavalava ia te ia I kiona lo mātou tamā I la eima ia te oe. E pui ma maru ti ai o ia lo mātou wali ie. A o ngafo ia ma le vao Samoa ma le lalo langi lo mātou tamā. Ma le manatunga le li ia mai ia te oe. Awa e maunga mai ia te oe o Manuia o Samoa. Le ai lava se tasi mātou te patau la ia tu iai. Ua na o lau wa fio lava lo mātou tamā. Ua e si la fia lo mātou tamā Paia Samoa malona wha moe. I le nei vaiasu. Ia iai la wa fio. Maua re toa file mulo mātou tamā Paia. Wha Manuia la wa fio I la tau wa whirifilia mai nuu taitas. E te tonu o le pāle mende o lo malo. Wha o pengaina I la tau I le Alofa ma le anga ni lei. Le atua lo mātou tamā Paia. Amerika fo I malana whainga malo. Ia iai la wa fio le Palestine. Ma le masiofo lo mātou tamā Paia. Le sui Palestine. A toa e fo I lo mātou tamā lana ava. Ia iai la wa fio lo mātou tamā. I le ava ma le whaafitai te le lava I ate o e pei ona Saunia. Ma tā pena iai o le nei whaa moe. Le ava le atua lo mātou tamā Paia. Ina ia mawai I la tau o ngā ruenga taito o tasi mai te tonu o whatu o malo. Ina ia teu wai le nei atu noo. Malona vai whafo lo mātou tamā Paia. Whamanuia mai lau e kālesia. Si whafonga o le tai au fau. Mai lava se tasi au pito matua se io atu lava I se ititi. Whamanuia lau fio le lalo langi atoa. Le atua lo mātou tamā Paia. Ia iai o lo Alofa ma lo wanga le lei. Ia tu mau mai pea o ilunga ia te I mātou. Ave eso mātou te se mawhale tonu ma mamau ese le fili. Mai ia te I mātou I le suafo o Yesu Keriso. Lo mātou alii ma le whaola. Ua mātou wole ma wala au atuai. Ma le ava te le lava. Amene.
Tatou vivi atu i le atua i le pese i wa Sauniga.
FAITAU wina o awhionga Paia le Atua. Ngangana wha Peritania. Mani ngangana wha Samoa. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. From the Old Testament, Sakaria chapter 10, verses 1 to 12. From the Old Testament, Sakaria chapter 10, verses 1 to 12. We will read in responsively reading. Let us hear the word of God. Ask rain from the Lord in the season of the spring rain, from the Lord who makes the storm clouds, who gives showers of rain to you, the vegetation in the field to everyone. For the cherubim utter nonsense, and the diviners see lies, the dreamers tell false dreams, and give empty consolation. Therefore the people wander like sheep, they suffer for lack of a shepherd. My anger is hot against the shepherds, and I will punish the leaders. For the Lord of hosts cares for his flock, the house of Judah, and will make them like his proud war horse. Out of them shall come the cornerstone, out of them the tent peg, out of them the battle bow, out of them every commander. Together they shall be like warriors in battle, trampling the foe in the mud of the streets. They shall fight, for the Lord is with them, and they shall put to shame the riders on horses. I will strengthen the house of Judah, and I will save the house of Joseph. I will bring them back because I have compassion on them, and they shall be as though I had not rejected them. For I am the Lord their God, and I will answer them. Then the people of Ephraim shall become like warriors, and their hearts shall be glad as with wine. Their children shall see it and rejoice. Their hearts shall exult in the Lord. I will signal for them and gather them in, for I have redeemed them, and they shall be as numerous as they were before. Though I scatter them among the nations, yet in far countries, they shall remember me, and they shall rear their children and return. I will bring them home from the land of Egypt, and gather them from Assyria. I will bring them to the land of Gilead and to Lebanon, until there is no room for them. They shall pass through the sea of distress, and the waves of the sea shall be struck down, and all the depths of the Nile dried up. The pride of Assyria shall be laid low, and the scepter of Egypt shall depart. I will make them strong in the Lord, and they shall walk in his name, says the Lord. FAITAU wina o awhionga Paia le Atua. Mai le whengai ngā tuai. Sakaria o Matau pe se fulu. Whaiupu mua e whangata mai le se fulu ma le lua. Sakaria o Matau pe se fulu. Whaiupu mua e whangata mai le se fulu ma le lua. Tatou FAITAU whelafo iai. Whafunga Maia ia whionga Paia le Atua. O te alu atu ia te utou i le lii. Ina ia au i ona pō le timunga mulimuli. E whaia e le lii wila mafoa e ina atu timunga te tele ia te i latou. O mutia o le whanua ia te i latou uma. Awa ua tautala tupua i mea lea ngā. Ma e whaitonga whiti whātau la itu ua latou wa aia le pepelo. Ma latou tala mai miti pepelo. Ma latou wha ma whana fua.
O le mea lea ua ese ai I lātou pei o mamoe sa tingaina ina ua le ai se leo leo. Na tupu lolo wita I le au leo leo mamoe. O te taui atu foi o te poa. O wā sias mai le li o au ino na lafu o le ainga o Utah. E whaia foi I lātou e ia pei o lana solfanua mata ngō fia I le taua. Maia te ia le tulimanu. Maia te ia le whao. Maia te ia le au whana o le taua. Maia te ia fo'i e o atu la whaipule uma whatasi. Lātou te pei toa. O lo soli le pala I fafo I le taua. Lātou te tau fo'i. O wā o ia te I lātou le li'i. Ai wha maina e tia I sol whanua. O te whamarusia le ainga o Utah. Ma le ainga o Iosefa o te whaoraina lea. O te whaanofo mauina fo'i I lātou. A wā o alofa muti vale I ai. E avea I lātou e peisia ina o le la fo ina I lātou. A wā o le li lo lātou atua. O te talia I lātou. E pei o le fita sa Efraima. E fia fo'i o lātou loto. E pei o e inu waina. E vai ai a lātou whanau ma lātou fia. E ori lava o lātou loto I le alii. O te mapu atu ia te I lātou. Ma o wha poto-potoina I lātou. A wā ua o wha tauina I lātou. E wha toa teleina fo I lātou. E pei ona wha toa teleina I lātou ana mua. Ma o to ina I lātou inu. Ai MANATU-AUTU I lātou I me mamau. Lātou te ola fo I whātasi ma lātou whanau. Ma lātou toe fo I mai. O te whafoisia mai I lātou nai le nuu ai kupito. Ma o wha poto-potoina I lātou mai asuria. O te au maia I lātou I le nuu o kiriata ma le panona. E le maua fo I se mea lātou te nonofo ai. Na te uiane I le sami ma le puapua ngā. Na te taia fo I pe au o le sami. E wha pau mātuina mea loloto uma I le vaitafe. E wha mauraloina fo I le wha maualunga o asuria. O le toa fo I o ai kupito. E mawai atu lea. Mare whaipu se foru mare lua. O te wha Malosi I le alii I le atua. La tau te sāpa vari fo I lana suafa. Ua whetalai mai ai I le alii. Wha Manuia mai o le atua I le FAITAU o ana fionga Paia. Mai atu mau pe lava o lona vi inga e wha vavau lava. Amene. O le launga I le suafa manu malo o le tua le tamā. O le atua le alo, o le atua le angang sa. I le MANATU-AUTU o le vai aso e TUSI ma le TUSI FAITAU aso. Ke riso le tupu. A o le so I le aso sa maro manatu e whapea. Malosi I le Alofa. Ona oto mai ai leo nisi o vaenga o whai upo le ono marivanu. Se tu whata se whai lea mamatua o le nei mori mau I le nei aso. O te whanofo mawina fo I lātou. Wawa o alofa muti vale iai. O te mapu atu ai I te I lātou. Ma o wha poto-potoina I lātou. O le tusi lea le perfeto Sakaria. Le atali o parekaio. Le atali ia o ito. I se wha moenga ma le sini autu, ina ia tu uatu le wha moe I ta ngata o le atua. E ala I le wha ilo mai o le lave inga le atua o loo mua mai. O ta ngata iu taia fo inei, ua toi taunu mai I Jerusalema, mai I le tāwhianga I Paperania, pei ona tā ua I le tusi o le vai asa ua tuana I atu. A esa le matanga o fio le nei tusi. O ne tele tausanga sa tā pena I ai Sakaria.
e tu sai ma le FAITAU le tua ia te ia. I le tausanga, 5 selau lua sefulu na whaangata i nai. 5 selau sefulu ma le valu na amatai o lumana i le misia. Na TUSI ai o re MANATU-AUTU mua whaangata mai ai i le valu. O na Omaia o le tausanga i tu atu o le whaselau valu sefulu. Sa toi wha ato ato i ai. Mai le amatanga i tu atu o le MANATU-AUTU e iwa ma le sefulu ma le wha. O sfamtalanga awini ili e whapea, e whata tautanu lava i le taimi o le tāwheanga o le nuu o le atua, malola tau toe fo i mai i Jerusalema. Ai sa ala ngona pe lava e tangata le nganga whaftai. Ona sa wha Malosi au hakai, a toa ai ma Sakaria, i le wha umaina o le ngaruenga na wala awina ai i lato. Fe mai leo o le muri mau e whapea, le awha fine si o nai. Ia e matua oli, alanga, le awha fine o Jerusalema whauta, ua sau ia te oelo tupu, o le ami o tonu ma le manu malo, o le loto maulalo, ma le te i le asini. A tatou manatu pe ai sea ua lua ai malo le tua i tonu o le talafaso le pito. O yuta o le malo i saute mo Israelu. O le tuainga moni na valeo o Iosefa. Sa whaasino atu ai le malo i matu. O Efraima. O le tuainga siri leo le malo i matu. Sa whaingoa atu fo i le atali o Iosefa. Iai le so. Le aso tātou te toe tepa tau la iai i le atua. A o tā pena Amerika ma le larolangi i le aso whawhitai. O le asa mea lo e whawhitai iai i le atua i le nei aso. O le asa tā ua watu ina mai e le atua i a te oe malo ainga. O le asa ngā ruenga le atua i lau soifua malo une yola. O le alofa ma tautia o le atua i le Tapua'i. E foai, e fautua, ma faa Manuia. O le vai aso whawhitai i le atua, ona olo nā ngā Alofa winga ese, ma le Malosi. Ua teu iai tangata whātua Atua'i ma le larolangi. Upu nei o le aso whawhitai pe ona tā ua se whanaia. O le alii lo ua tua i te tonu ia te oe. O le Malosi ia, na te whaolaina ia te oe, e oli o ia ia te oe, ma fia ia te oe. O lona Alofa, e le whetala iai o ia. E oli lava o ia te oe, ma ofo atu o le fia. Ai whi mai i sai e whapea MANATU-AUTU, e sefulu ma le lua, o vi inga o le vi inga lava lea o le tua. O se isi whamatalanga manino, o le oli ma le nganga whawhitai o le tangata. Wa o lolu manai le fio mai o Yesu Keriso i le lalo langi nei. E o lava i le taimi o le manao mia o le visosoani. Fe mai le MANATU-AUTU o le vaiaso, Malosi o le alofa o le tua e a fua i a Yesu Keriso. I taimi o whanoanoanga. Taimi o pangatia. Taimi o le mana o le tua i tonu o lo tātou wola, e le mawhai o nā ruese. Taimi o le ale. Ai maisi o whamanuianga mai e le tua. E whoa i pe lava. E whoa i pe lava i rona Alofa. Atua i malo wha talitali. Wha tua malo tali tonu i le tua. A o ngā lue malo soifua. Na whala mai whamanuianga wha le nganga, I tala whātusa I le tamā ainga wha le laro langi nei. O ti munga o tā ua lea o le alofa muti vale o le tua. Whe mai tātou te vala awa tuai I le tua. Ina ia tō mai o wanga o wha manuianga. Mai lea nganga whawhitai. Mo oi mau le nei aso. A wai mawhai ai o na tātou wole atuai I le tua. I so se mea lava tātou te mana na o iai. Mai tātou te ole atu ia te ia I le talo. E tali mai e le tua.
E te tau ona tātou o le atu ma le alofa muti vale. Ia tātou te talo I taimi umalava e te tau ai I le aso ma le aso. O le a whaia fo I le atua o le ao pupula. E ufi ai I wha manuianga I le ola o ron tangata. O le wha tusa le nā o le anganga paia. A tonu o se apopo inga sini le nei mo I tātou. Le una inga le nganga paia ia te I tātou. I le wha atua I le talo. I le loto whawhitai. Anga malu whawhitai I le tua. Ua I o whai o le nei awanoa. Tasi ai lasi. Mo I tātou ona tangata. Nā siasi atu le I le vaenga lea o le lafu mamoe. Langona o le o tia. A whaina rona alofa muti vale. E ui lava I puapo ngā mawhainga tā. Ai sa foa I pe lava I le atua ono uia o le alofa ma le Malosi. Sa tau tua pe lava le atua e tu sa ai fo'i le ngā ruenga a le au lafu mamoe. O mea umalava e whai ola tātou te wala au atu ai I le atua ma le nganga whawhitai. A wā o Yesu ke riso wa vea le mapine wha mau o lo tātou ne yola. Le mase lau tau sanga o ftala noa I le Mesia malona a fio mai. Whanau Yesu I le laro langi nei pupulai mata o le tangata sa pongi sa I le lau ele. Le lofa le nao le tua. Le matau tia le nao le tua. O lo nanga le leile na I te oe maa. Ai se a wa tātou na whana nau mai. Tātou te le I vaai, tātou te le I loa Yesu ma le tua. Ai taluai o a onga. Malana a fionga paia. Ma le wha tua. Lea ua tātou I loa ai le Malosi o lo na Alofa. Mo wha matala mai ai. E moni lava o Yesu Keriso. O le tupu o le alo o le atua soifua. A tonu fo I tātou te vava ai le telo taimi I puapu ngā mawhaingata. Sa whapena fo I le nu o le atua. Whita ia I mawhawhita auli o le nei o langa. Ai sa tu mau malo se pe lava le atua. A walo na alofa malo na anga le lei I ona tangata. Sa tu ina mai o lana upu I perwhitanga. Ina iei loa ai e lana whanau. O lo o whaatasi o ia ma I lātou. Toa tele I lātou sa whailoa o lātou loto pei o manu vai wha o le sole whanua. Whailoa mai ai o lātou loto ese. E moni o se manu tāua. A o le manu sina mai le langi le lanu pae. O le manu le nā o le file mu. O le alofa ma le anga le lei o le tua. Ona toi manatu lea I le ne yaso. Le fesoa soani e le nganga paia. Mo whātai tolu waina ai o le tātou nei sāvalinga. O puapua ngā nā mawhainga tā o leo langa I le tue mawhai. O na manatu iai o le tua. Ai olo o whanau whauina pe lava le ola o le tangata fau. Ma wha whauina e Yesu Keriso le sale malama nata sila fia to tonu mawhafo o le whale Tapua'i o le tua. O Kerisiano, ua tali tonu I le toto malingi o Yesu Keriso. Wa whapota ina fo I le atua I lātou I le alofa tu noa. Ua teu ina fo I lātou I le toto o Yesu Keriso. Ua wha ofu I lātou I ofu papae pei o le kiona. O le atua lava ia o lo tātou Malosi. Ma la tātou pese tātou te vevii atu ai I a te ia. A tātou te atu I fili ma puapu ngā o le nei o langa. E fe soa ni mai le atua I le oli ma le loto. E te tonu I a te I tātou. A whai e wha marosia I tātou e le atua I se ala. Ona ua sasi o le tātou nei sāvalinga. O le nā le ala o le lofa ma le anga le lei. O lona Malosi. Ina ia wai I tā ua I le ala. Moni ma le wha maoni I a te ia. O Yesu o le Mesia. O le wha o le sili o Israelu. Ma le lalo langi atoa. O nei asa, ua tasi Yesu ma ona tangata. A wawa au mai e le atua I a te I tātou. O lona alofa o lona alopele tō tasi. Ioe na maliu lunga o le sātauro.
Ina ia vea lea mawhaelo ai le Malosi o le Alofa o le Atua. I le oti ina ia ola ai o le tangata ang sala. Whaalonga foi upo e perfeta Mika e whapea. Tatou te FAITAU lava i le tala anga o le olanga o le tangata. Ai FAITAU le Atua i te tonu o le loto fu te ifo. Ma le anganga sala mo o le tangata. I la tau watalia le Alofa muti vale o le Atua. Matari tonu i le maliu ma le toitu o Yesu Keriso. Le ta iala le nao le Malosi mo tatou. Se fonga o le tai au fou. O oi o le lupe whaalele mai le langi. E te laulawina ma e tō ma laulawina le whina le Atua. Ina ia a ai ma whainu ai le whanau o le Atua. Mai ti munga atu i lo fonga. Ina ia mao ona ma malili ai o i latou. O le Alofa ma le anga le lei o le Atua. E tu mau pe lava ia te i tātou i aso malava. Strong in love. The Bible says, I will restore them because I have compassion on them. I will single for them, then also I will gather them as one. The God who says, my ways are not your ways, shows us that his idea of strength in love may not the same with ours. But in Micah reminds us the lifestyles of justice, God understands it at all. The person may not looking for strong in themselves, but their strength comes from listening, songs and praising, but God wanting to obey and remember his command of love to absorb the relationship that only flow from Christ himself. His compassion, noticing that God loves you. When you see and you seek him, he will continue to bless you in all days of your life. To be strong in the Lord is to give in, to give up everything that you have, and continue to follow him and listen to what he has to say. The Jews, yes, they neglect. They walk away from that very specific moment. But God himself's love is more than that. Today, God still wants to save and bless the world through all who believe in him. He wants to continue to pour out his love, no matter what we're going through now, grief, power, lack of communication, not belief, or whatever the case might be. The strength of his love overcomes all those failures and all the things that we're going through in life. The storehouse of the Lord is in heaven, and that also storehouse, it belongs to you. Will soon rain all the blessings in your life. We also need to give plenty from what God has given to us. When we praise him with thanksgiving and remind ourselves, this is not about us. This is all but the coming King, Jesus Christ himself, the one who will take over the sins of the world. Sakaria reminds us in this way. Just before Jesus' arrest, Jesus quoted from the verse referring to himself, and his disciple knew all along. He says, sword is the word of God. Not the military power, but it's the power that comes with love. So what is the conclusions for us today? The Holy Spirit was poured out at the Pentecost, day after Christ's resurrection. Sakaria calls the Spirit of grace and supplication. It is the Spirit who convicts us from sin, reveals the will of the Father in our lives, and continues to take us into the deepest of his word, so we may eat and rejoice in it. The invitation for us, as we know all along, we need a Savior, and we need to be forgiven of our sins. The Bible says if we confess our sins, he is faithful and just and will forgive us our sins and purify all from unrighteousness. That's the love of God for all of us. That's why Christ is the strength in love from the Father. He died for all of us. Even the unborn ones,
all included in his love. Sifa fongo te tai au fo. Stay strong in love. Tell someone about the story of who God is. And what are you going to thank for? I am thanking God today of our relationship through Jesus Christ, who died for our sins, who is the master in the midst of our families, who is continue to understand when we grieve, sorrow, meltdown, weakness. He continues to bless us all. Go in peace. May God be with you all. In Jesus' mighty name. Amen. May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and he will do it. Psalm 100 says, his love endures forever. May God bless you all. Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga.
E eri ta ofisa mo le ua tatu iai si ui o tatu Tapua'i i le nei aso. Manatu le foi ua te ai langiri tuta i matangi ia a o te penaina lana upu fola fola ia a wale whangaina o lo soifua maso mato wola whare anganga i le nei aso. Muli atu le ngang whaftai ia i lato uma sa mawhai o na whaavanoina le taimi tātou te Tapua'i whaatasi ia e mai ai le amtanga se ia whai tātou au lia mai le whai wina. Ia i e fwilare tātou nunga o lea ua mai au tātou momoli ia lapalapa o malo ma whaafo i le vi inga i le atua pe a fua i le nāwa yaso ma le tātou o mai i le nei aso sā. Ai maise sa moa le tātou whainga malanga mai le amatanga o le nei tausanga ia se ia pa ia le nei so sa ono tātou iai ono tātou FAITAU roa lea i ni toe vai aso ia ono tātou whaatou wha lea i le nā tausanga ma le nei tausanga ia ma le whainga malanga umi ma le whita ma le whainga tā ia pe ono tātou o ui mai ai whaafetai i le atua ia e tusa o lona ngale lei malona au Malosi taita iai lo soifua ma so matowola mori at foilanga whaafetai lau sunga le FAITAU Pastor Samuelu Matafeo ia ona o tāpenanga io e mai ai au le upu o le atua malo sa ili malo su e malo le io e le tapena i le whaingofie ia le tāpenanga i le upu o le atua ia ua lava le whangaina i le ngata o tonu o le four wall o le nei ofisa ia a o le lele atu o lana wheau i tu e fia o le lalulangi ia o le mea sili na o na tāua a o iaisia nganga sitasi pe lua o mawhai o na whaafonga whaarongolongo i lana upu o le mea sili na o na tāua mo i tātou ia matainane o le tautua a le kālesia tau amata a le si ufonga o le tai a fau e tautuaina whaaleanganga whaale tino i le mafofau i a toa i ai le ngā ruenga a le ni kālesia mo le tautuaina o e Samoa i so se tafa o le nei kelope ia o la tātou Tapua'i inga le nā i le nei aso ai ai lava upu e masani elu tātou atunu ia o le fo ila ua lele le manu i le tua sivi ia masia nei io ua maua i le nei aso whaaftai tele Samoa ia whaamania fo i le atua i whainga malo e lua alo tātou atunu o Samoa whainga malo o te tuila manua ia whaapea fo i whainga malo o le Samoa tutu o tasi whaamania le atua i o tātou te tai i Samoa na lua ia i Maia e a fua Maia i maunga te tele ia po le lauao sina sina ia se ia pa ia se au pito i titi Manuia tele le nava ia so wha amalu malu mai Samoa ia e le mwhaifo na ve sere ngang whaaftai au whaipese ia e mai le nai fioanga pi o le au whaipese mai le fioanga o whalevao i malo tutu atasi o le korisi whaafai i whea i kanana fau ia mai se foi ia le pese masani no fai wat ia mai korisi whaafai i malua o lo matu whaangai na pea ia i na ia atoa ia i la matu tautua ia mala matu tautala ia tu ia ti o Samoa i lea sa ma lea sa ia Manuia tele pai unga toi o le nei aso soifua mai Manuia Tātou whai ui le talo le tua mamana e lo mātou ta māpa ia mo umanga ruenga lau whanau ai o te wala au i lau fio te wha wina ia e wha Manuia ma whapa ia mau fiufi lo Alofa. MANATU-AUTU i latou umalava Yesu Keriso. I taimi o pōpua ngā, taimi fo i e fia fiai. A nganga pa ia, wha wina i latou, ma pui pui i latou. O fiufi o e nganga pa ia i lo latou soifua maleola. I le suafa o Yesu Keriso. Amene.